ikon gabe marutang. Adong sada cerita maripola dihita sada riyon. Tagwari ma omak ni si Keplo. Omak ni si Keplo on paktemburuan hian tuak tani halak jala gijang rohana. Ikon adong do sude aha nadilo moni rohana. Alai dang tolak ala hepengna dang adong. Itok mo do ate-atena molo adong tetanggana na mamora jalaboy manuhor aha nadong napasonang roha. Molo hala manuhor sire manang emas itok dohot doy bana manuhor sire. Molo adong tetanggana manuhor televisi, kulkas, mesin cuci, dohot akka, barang elektronik na asing itok dohot doy bana manuhor isudi nangpe dang adong hepengna. Jala dang segan ibana marutang tu halak asal maboy ibana manuhor aha napasonang rohana. Aka tetangganai memaklumi do rohani omak ni si Keploi nagijang rohai. Ala nasude naik kon dituhor ibana gabego ma utang na tuhalak. Amat tanai matce suguhian do turipenai naso binoto magonai. Di sadatiki manuhor mobil mati tanggana mobil Avanza jala dituhor mobili 160 juta. Mat nidai itu mohok ma ate-ate ni si omak ni si Keploi. Bah buasa ibana sanggup manuhor mobil holan amat tanai do nakarejo edai dang adong karejona holan ibu rumah tangga do ibana boy manuhor mobil aube ikon boy do manuhor mobil ninna inatai di bagasan rohana. Di borong ini didok matu amat denei pa tetangga tai boy manuhor mobil kita aslikan boy manuhor mobil mono boy sarupa ma tu halak edai mobil Avanza mabege hata niripenai gabe muruk ma amat tanai lok madisi halaki manuhor mobil halak nama morado halaki dak tolap hita manghyuton halaki. Bah puasa dang boy bah mono hudok dang boy unang dipaksahon dang adong hepeng ta manuhor mobil hudok matuho mono halak manuhor aha nadilo moni rohana lok madisi unang hita gabe mangihuton halak ikon takaca dudutita ise hita nunga di botoho gajiku saotik doh unang alani manuhor barang naga gabego utang tah alani ho mai sude dituhori-ho manghyuton aha na dituhor ni halak gabi ihut ho manuhor alani mo ni ate-atem mangida halak dido amat tema turipe nai unang ma gabi mutuk hopa tua auf tanik mati mangulun saha didohita mangulu molo mate tua hamai sudi bican mangulu dohita alani tapasonang ma ngulut tahun inati pena tohodo aha nadidok mi holan sahari dohita mangulu alai molo dang boy hita manuhor mobil dang boy tapaksahon unang gabe stres hita mamikiri mat mobil nangpe dang mat mobil sarupa doi sude tuau pokokna
ikon dituhot hodo mobil Avanza tuau asalas rohaku jala lam holong rohaku tuho mabege hata niti penai gabi lulu ma rohani amat tanai alani homa gabi matutang museau tudong aku dakpo labuhai pa utang boy doi dikata alai rohana sonang itu napot lu mata sugot nai mabijam hepeng ma amat tanai tudongan na 200 juta ala namambain las ni rohani inattai jalago ma utang ni amat tanai tuak kadongan nai toluati nai mobil Avanza dituhot amat tanai ma tutipena nagijang rohai matnida mobil Avanza dituhot amat tai gabilasian rohani tipenai mau liate pak pangiduaku dikabul kokodo inna tipena botul mati pekon dangadong hutok-hutok na nungagodang utakku alani nunga hampir 500 juta utang niba tuhalak dia di minggu do halaki dohot 2 halak anakonna mak mobil mahalaki tugareja jala didok ibana mah tu amat tanai pa mat mobil dohita tugareja halus ni amat tema homa mat mobil au mat kateta doh bah buasa songoni dang sonakko kita mat mobil jala di ida akatuasi jala dang leas rohana mat nida hita dang si panggaton nao mat gareja dang adong gunana pamer atta mat gareja hita dang pamer mobil alai rohaido asik ko bah dang bangga ho di dahalak mat mobil hita ina di penai modo dang mat mobil unang pehita lau tu gareja ina inatai madili mabege hatan inatai gabesip ma amat tanai jala mengalama ibana tutibena wah mudo songoni eta mah saat tu gareja itot makatai ma inatai tudongan-dongan na alamat mobil halaki nang pe ibadah nunga dimulai la terus ma inatai makatai tudongan na saat makjamita pe padita dang maknasai inatai makatai taringot tu mobil Avanza natinuhor saminggu na salpo dang adong lapatan na inatai mat gareja jami tapat di tape dang adong ditangihon nanggo sautik pe ala nunga go utang ni amat tai gabe dang tolak ma ibana manggatari dang holan amat tani nama utang inatai pe matutang do tu akka dongan nah jala inatai marutang tuhala matbunga do 10% modo di padomu utang ni halaki na 2 hampir 500 juta ala ni go ni utang ni halaki gabe stres ma halaki ada dang boy manggara sude utang nai bunga nape
dang tolak halaki manggarati. Ala dang sanggup manggarat utangi gabe dilapor honma amat tai tu polisi. Amang dangul nai buang. Ala dang boy manggarat utang gabe masuk penjara ma amat tanai. Manol solima inatai jala tu matangis. Mabereng amat tanai di penjara. Alani ikon mak mobil halaki. Cerita nasongoni unang ma terjadi di Bagasan Ngurutah. Unang tayhut ton halak manuhur barang naga molo dang tolak hita. Unang tapak sahon manghut ton halak molo dang tolak hita manuhur mobil. Unang tapak sahon gabe manuhur mobil. Unang alani manuhur mobil gabe marutang hita tu halak. Jala dang boy manggarat utangi gabe masuk penjara mah. Aha nadong dihita tahalas son mai. Unang hita manghiton hala nama mora. Boy do hita manuhur mobil. Alangan-angan ni sudejol madui. Asal masanggup hita manuhur. Memang ngoluon ikon dinikmati do. Alai unang gabe tapak sahon takaca maditita isi hita mamora manang pugus molo dang sanggup manuhur mobil unang dipaksahon unang alani manuhur mobil gabe marutang.